Hello guys, good morning. Namatay na lamang in taon ang iyang nanay, ang anak. Wa pa jud in taon ning uli, gihanap in taon sa mga ginikanan. Habang buhay gud sila nagdahom nga makauli ang anak, guys. Pero buhi pa ang iyang tatay. Uli na in taon anak, kanaghandom in taon ang imong tatay nga masakiton. Condolence na lang sa pamilya Pabo. Wa na jud mo magkita ng kili sa imong anak nga imong gihandom sa dugay nga panahon hangtod sa imong katapusan nga kinabuhi. Daghang bayang nanabat, daghang mga silingan nga noadto sa imong kamatayon. Asa ra man ka anak, makahinumdum na untaga sa imong tatay nga masakiton. Buhi pang imong tatay, ang imong nanay maoy taod-taod na pud siya namatay. Karon pa na ako na-upload kay sa sobrang busy sa kada adlaw. Asa ra man ka anak, Pabo family, condolence sa pamilya.